Chidinma did not carry out the act alone, new findings revealed. Hello, my correct people dem, una welcome back to my channel. If una dey new, una welcome. If una dey old, una super duper welcome. All right, make una take below, una see the subscribe button, click on the subscribe button and subscribe to this channel. And don't forget to ring, ring, ring the notification bell so that you'll be the first to get notified anytime I upload a new video. All right, my correct people dem, no be small thing o. Chidinma don come out o with teary eye o. He say, ah, make dem forgive am o, make dem forgive am o. Ah, make Osita family dem forgive am o. Say if to say she fit rewind, if to say life be like Nollywood film wey fit just rewind am backward, or e be like this my video wey I dey do so wey fit just rewind am backward, she for rewind am backward, and that very scene of that thing wey happen, e say e for no happen. Say no be say she no dey feel remorse o, say she just dey comport herself to do that interview. All right, so my correct people dem, una know say after that interview, people come dey talk say this girl na yeye girl. Upon say you kpai person, you no even feel remorse at all, at all, at all, at all. So now she don come out come say she dey feel remorse. Whether na person don advise am o, I no know. My correct people dem, na that one na im I no go fit talk. But the level there be say, as she dey claim say she dey feel remorse, to say she dey feel remorse true true, you kpai person finish, person wey you say you dey feel remorse, you come carry the person ATM card, You still carry the person iPhone, go withdraw money, and you say you dey feel remorse. Babe, I no believe you. To say na something wey be say, they say if you see the way wey the girl shuki shuki the man, this one be like say na butcher. I tell you, the thing dey graphic, you say tele. Even the video wey I share for the other my video, I no go put am here. I share am for the other my video wey I talk about that very mattress. My correct correct people dem, they even cover am, but even as they cover am, you go see bloody everywhere, everywhere, everywhere. My correct correct people dem, the thing shele o. Although whether na now she dey regret o, but if to say, you know, maybe as she dey carry the man ATM, go dey withdraw the man money as she like, they no catch her, she for feel bad. So na that one now I no know. But many many people say whether you feel bad o or you feel good o, the level there be say you don commit crime and you go pay for am. But she dey cry say she no wan kpai o, she no wan kpai o, then no, she no wan kpai o. But my correct correct people dem, for me o, e better to kpai than to go rot for prison for like 30 or 35 years. E better to just kpai go. Maybe you fit get luck, go reincarnate, come back. Hey, kai, this life, eh? In fact, this thing don teach many many lessons. When we dey make choices in life, ba, both choices of friends, choices of anything wey we dey do inside life, make we dey careful, because those choice dem fit either make or break us. My correct people dem, no be small thing o. This thing don shele shele shele. Certainly the family don chook mouth put for the mattress. Certainly they carry the tori go give Vanguard o for conference wey dem bin hold. My correct correct people dem, they come tell dem say atoto na im bad pass. E say minor bruise bin dey for late Usifo body. Then they come talk say, ah, say they break im neck o, late Usifo, they break im neck. Then they tie im hand. If you see some bruise for im wrist, e go be like say they tie im hand. Then they come gag am, you know, carry something cover im mouth so that e no go fit shout. Say how they go chuki chuki person, all those things for body, the person no go shout, nobody for the hotel go hear. Haba! Something wey dey pain like wetin? No how wey you no go shout. No how wey you no go shout. So they say that no be only that girl na commit that crime, say e get other people wey join am do am, wey the girl never mention. So with all these things wey dem don, you know, mention so, the thing don show clearly say no be only the girl do am, because me sef I bin don think am, which kind power wey this girl go get wey she go carry knife dey shuki shuki this man, then she go comot like that unhurt. No, no, no. I don look and look and look and the thing no pure me at all. So na now I dey reason this matter wella. I believe wetin dem dey talk 100 bezin. On top this very mattress, many people don chook mouth, you know, put for the matter. Make we see wetin comment section dey talk. Alright, so the first person here talk say she had accomplices and have refused to name them, and she's trying to cover the crime by pleading for mercy. God will Punish that Chidinma of a beast. The second person come say she does not even feel any remorse, no tears, cute lady with strong and wicked heart. Avoid them o, to save your life. The last person here come say someone who come to social media and watch some fake lifestyle, they get pressurized to live those lifestyle. You go extra miles to do some stupid things to be a big girl, even when God created you to be so beautiful. RIP, sugar daddy. All right, the first person here come say it's now becoming very obvious that this man was murdered in cold blood and also seriously tortured. Chidinma, why now? Why allow the devil use you to take what you cannot give? Why not just take the money you wanted and leave? I pray grace for his family and your family to be able to bear this hurt. So this one come still give, you know, exactly what I just explained for una. E say autopsy report from the family say they tie am, they torture am, they stab am. When I said this girl wasn't alone in this issue, a lot of people here came after me with insult. Gradually, when everything unfolds, we will all find out there are high power fools behind this murder. Chidinma was only a bait that was used to achieve it. All right, so my correct correct people dem, the very girl, this Chidinma of a girl, she don talk how she take enter into all this druggy and the kind life wey she dey live. Yes o, she talk say that the life wey she dey live, say no be say she be that kind person ever since o. Say na after Koro, na im that hardship na come hit her. Na im one of her friend come introduce her to all this wild party dem. Say one biggie boy in town dey do party, say make dem show. Na im she come show, she and some other girls. After the party, they don dance here, dance here, dance here. Na im they come go do kerewa with the men. After they do kerewa with the men finish, they come give her 50K. Hey, e say she almost wan break dance o. No be small thing. Na so she come dey follow them, dey go, dey go, dey go. All right, make I continue read am according to how she talk for the interview with Punch newspaper, so that we'll hear am from the horse's mouth. Make I no miss some things. All right, so according to wetin she talk, she said it first sounded like fun when I went out for the first time along other girls. My friend who took me out told me we were going to attend a party organized by one of the biggest big boy in town. On arrival, it was fun filled. We had so much to drink. At first, it was shisha that we were smoking and took a few drogie on the pipe and blew the smoky out immediately. Other girls were busy blowing out smoky from their nose and mouth. The party ended, and in the hours of the night, we ended up in bed with some guys. The guys I slept with gave me 50,000 and I felt like breakdancing. It was at one of those parties that I met Atega. He picked interest in me because of the course I'm reading. We dated for about 6 months before I started noticing his strange behavior. He gave me Rufus, a street name for Rafenol. Before X, I never meant to kpai him. I was not in the mood, but he wanted X. I told him so, and we had Rufus. After which, he was all over me. He forced his way into me, even though it was not the first time we had X. I felt he was using me to satisfy his X urge, as he never fulfilled all he promised to do for me. All right, so my correct correct people dem, na people come dey say, chai, this girl, wetin follow kpai her matter na bad parenting o, na bad parenting o, na im follow contribution o. May God help us o, make we fit bring up our children well, the way wey our parents dey try for us. Make we try, because now, in fact, now sef we try harder, because many things sef don come out. Many things don come out wey dey spoil children, even all this phone, many many things, you know, don come out. So parents, they need to put more effort, need to put more effort. Know the age wey you go give your pikin phone. Know the age, no be say you say love, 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 love. Know the age wey you go do some kind things for your pikin, and also advice, advice, advice. Me, this my ear listen to advice. If you say advice dey block person ear, my own for block. I no dey rest, so even till today I never rest for advice. Only Baba God go help me from my mother advice. But now, really, now I dey see am o, for real. I dey see am say all those advice wey every time my mother advice, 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 and the thing don mold me to the woman wey I be today. And I go try to make I use that key, you know, for my children. Always dey advise them. When matter dey fly, na so e go dey fly everywhere like harmattan fire. Vroom, go catch you. Vroom, go catch you. Vroom, go catch you. People wey no grow up for village, they don't understand wetin I dey talk. The city people. All right, so my correct, correct people dem. Femi Fani Kayode wey be say na the same gongoro carry am with Late Osita, wey dem dey like small small girls, see, don chook mouth put say no matter what, even if you carry 21-year-old girl, you say you no suppose kpai like that. Talk, nobody dey talk say you suppose kpai because you carry the girl. Men dey careful. Most of all these small small girls wey men dey carry, they no like una, they no love una, they after the money. And if no be say na fear wey some get, if to say many of them go fit dey kpai una like that, dey carry una ATM, they for dey do am because nothing like love dey their heart. But you go see all these men, they go still say they love. Who go leave yongi come to follow odi? Ah, no, na where e don happen? Never happen before, so e no go happen for una time. Any girl wey carry herself dey follow all these old men, na money she dey find. Make the thing enter una brain and make e enter the brain well. Alright, even if she marry una sef, she's just looking for a good life. Forget that thing. Love, love call, love call me. Alright, so my correct, correct people dem, see wetin e come write. Alright, so e write say Mr. Usifo Ataga was butchered just because he went to sleep with a 21-year-old woman in a hotel does not mean he deserved to be butchered. He was slaughtered and gutted like a piggy in an abattoir simply because he has a high libido and some are trying to rationalize it. Shame on you. And also Bobrisky, wey be say no matter wey e no dey chook mouth put, e don follow chook mouth put for this one. Alright, my correct, correct people dem. He said instead of the girl to use the man dey cash out, she come go kpai the man. Some people sef dey say sugar daddy wey everybody dey find, na you come get, you come kpai am. So no be everybody dey find am o. Alright, so my correct, correct people dem, una thank you so much for watching. Make una continue to dey stay beautiful. Make una continue to dey bye.